Ti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal Kinapudno ken Biag. Kasi mate, namin ngayon panmete ospital. Hanggang sana maagasan ti sakit na. Edwin, kumusta nga iti inam? Da kayo matgayam kagawad. Masakit pa lang ti inak. Panagkunak. Nagpamarang lang na imbagan. Tapno iyawid min diti balay. Nasayaat ko man og yan pay lang iti ospital. Tapno tamingan dagiti do doktor. Ano usam abantayan ti inam, Edwin? Nagrigat gayam ti kas kanyak may sala nga anak kagawad. No, da kas ti arigat. Awan ti katulungak ang mga sikaso. Pudno day ko nam, Edwin. Narigat at talaga ti agmay sa nga anak. Uray ko ma, no da kakabsat tinak. Tapno damit kadwak. Awan mat. Hala, saan abala, Edwin? Adda kami mo't akarubayo. Saan da kayo abaybayan? Iso adi ka agbabain. Ibagamlaang noan niya ti maitulong mikan ka. Tas idadaan kami at tumulong. Natayan ti na kagawad. Ngimawan pa lang ti amak. Amang ano din amot amo anatayan ti inam, Edwin. Adan nang ipakaamo kagawad. Apay nga awan pa lang. Kuna ni Apo Kapitan, urayon tayo kan upay ti amam iti may nga aldaw. Katno talaga maawan, itabon tayon ati inam. Sige kagawad. Urayan tayo pa ni tatang. Nuawan, itabon tayo ti inak. Liman nga aldaw ang nakamasayag ti bangkay ti inam. Panagkunak kat di tay mauray ti amam, Edwin. Uwan nga rod, kapitana. Itabon tayon ti bangkay ti inam. Sana bale, tapi nakaamuan damat gayam ti amam, anatayan ti inam. Sige. Itabon tayo nga rodin ti inak. Hala, tapakaamuak dagiti kakaduak na niya ti rumbang ama aramid. Uwan, kapitana. Hala, agyan ka lang dito abay ti bangkay ti inam. Da kamin ti makamu iti amin. Di kagdanag, Edwin. Agyamanak, kapitana. LV, itatanatayin ni Marta Alapet. Mabalinan. Anya ti kahit masawan, Dalton. Nawayatan nga agawid di balay.
Agsublitan ni lugar mi, LV. Di ka mabain kadagiti kakabsat ni Marta nga asawan. Nalipatam ka din. Awan ti kakabsat ni Marta. Agsipot agmay-may salang nga anak. Isong awan ti pagtanagam. Siyak ti makam mo. Apay nga itakay lang agparang tatang. Edwin, nabayagan ang nagsina kami iti daydi inam. Ni LV itan ti asawak, ken may kadwa nga inam. Tanya pa'y lang tiga po nang may kayo dito'y adwa. May kami ditoy, daw may ko alain dagiti kagawaak. Dagiti alikaman ang nabatbatik. Sana mabalin. Inalayo nga ruden dagiti daduma. Iso nga awanan karbangan nyo pa'y nga umay ditay. Apay ay akas ta ka, Edwin. Siyak ti amam! Amok dayta. Ngam nasakit tinakam ko. Noon man tidakla nagbasulan tinak kada kayo. Apulos asaan nyo mapakawan. San kumarumbang iramraman dak nga nakyo. Tatang. Anya. Sa dino ti ayan nyo. Idi ka sa pulak ti panaraan na yo kas ama. Sa dino. Puwisit da diyang Edwin. Siyak ti aman. Ngam isukit din tinatorturay. Sana mapalit. Anya ti pampanunutam lakay. Sana mabalin apapanawan nak ni Edwin iti balay nga impatakder ko. Isang aguray tayo tinapinta sa gundaway, LV. Dalton, Sa nga pulo amin dagiti anak ta. Pasig alalaki. Ito nagbarito tan. Isunti ipapantayo iti ayan ni Edwin. Ket awan ton ti maramidan na. anya ti kayat masawan. Kayat naman wenno saan. Ichay tayon ton ngagnaid. Siyak pa lang ti ama. Ket siyak ti rumbeng ngagtagikwa. Iti amin anapanawan day di Marta. Tangay agmay-maysakan nga agbibiyag, Edwin. Kaya't kaatulungan. Tapno ituloy mo ti panagadal mo. Kapitana, Wen, sayang no di mo maipalpas ti panagadal mo. agyaman ako unay kada kayo, Kapitana. Naimbag kayo unay kanyak. Makitak ngamin kat nasingpat ka, Edwin. No kayat mo, agnaet ka dito'y balay ko. Agadal ka manipod Lunes aginggat Biyernes. Kat no'y tal daw ti Sabado kan Domingo. Iso ti panagtrabahom dito'y balay. Ay wanam dagiti taraken ko ababoy kaskad akalting. Uwin, Kapitana. Kaya't ko launay. Tap na makalpasak iti pan...
Kamo dyan na. Nakalpasak matlangan iti panagadal ko. Manggadak, tagurnungak. Tamang alakton, iti oran niya kurso dita. Ni, sino nga tanay ta? Kumusta kan, anak ko? Tatang, Wan, siyak nga ron. Di nakadipastra kay, anak. umunag ka, tatang. Agyaman nak Edwin. Kadwak tili mga ubing nga kakabsat mo iti may kadwa nga inam. Kasta ka di. Sige, tamangi sa ganak, biit iti mabalento ang pagsasanguan. Agyaman nak Edwin. Awanan kay ti pain Edwin. Sige lang. Aramidak ti amin na kabailak. Tapno mapapanaw kay ti daytoy abalay. Nakitak mo ti Amam Edwin. Naturog sa amot iti balay mo. Uwan kagawad. Nasaya at man, tanalagip na kaita nga umay kitaan. Uwan nga rod. Ket pagyamanak launa iti kasdya nga naramid na. Kumusta kayon nga iti Amam? Ti relasyon yung nga agama ti kayat ko asawan. Pinakawan kong ti amak. Namiris ko ngamin. Nga isupay la ti amak. Ipakitak ti panagayat ko. Nang runa, kat lumakaya ni tatang. Maragsakan akmat parakan ka Edwin. Nasaya at daytaan na panunot mo. Mangisang kaitiin na po, Edwin. Kapag isunto, at dati ka nang dagiti agiina, apaman ang makasangpot da dito. Tatang? Inawagak ti may kadwa nga inam. Imbagak asumaruno damutan itangal daw. Sumangpot da itan. Anya? Ala, mangisang kan. Tasabton mi kadagiti kakabsat mo ti inada. Kan ti daduma pa ya kakabsat da. Agyaman naktadda kayo ay ayatag nga asawa. Mabalin ka di mo't asan kami nga umay, kat iso mo't tibilin mo. Apag iso ti sangpot yo, nakasaganan ti makan. Ay, uwan gayam. Adabo nga ti prutas ng inala ka pasalubong mi. Ited muntukan ni Edwin, naimas da kita. Oh, masapul pa lang amin ayang ikam. Idulin mo kit di dagita, tapara langan kadagiti anak ta, Elvie. Anya? Siyak titong palam. Kunak man no nasaya at kayon iti Amam. Nasakit tinakan ko iti amak, kagawad. Madlaw ko ngamin adi kabilangan nga anak. Dagiti lang anak da ka ni Elvie nga asawa na tinapatagkan ko na. Pag ko naamat, Edwin. No, da isang patdamakan. Di nakayat nga ibingayan ni tatang. Tapara lang kanu kadagiti anak da ka ni Elvie. Bayamon, makanlaang dayta Edwin. Uwan kagawad. Nga masaksakit anak. Di naknutin pagan ano ti amak. Kasla kagura nakpay. Ala, di mon panpansin ang dayta aramidan ni tatang mo. Basta pakitaam tinasayaat, taamam pay laang dayta.
Itatag kakabalay tayon. Kaya't kung pipinatag tayo, kas may sa pamilya. Iti kasta, inton lumakay kayon. Agtitinulong kami kadag iti kakabsat ko. Amang ipahay iti kasapulan nyo. Diyak kasapulan ti tulong mo, si ka Edwin. Ato ti anak mi ken ni Elvi. Kabangilan da kami nga si Kaswan, inton bumakit ken lumakay kami. Tatang, Di nakawagan iti tatang. Ta sana kasigurado, nupod no nga anak ka, wenno saan. kasta itanti bagayo kanyak. Mabalin ka di, pumanaw ka ni ti sangok. No agmauyong kan, pumanaw ka ni ti dayti abalay. Tama nga no makabil ka pa'y. Kunak na may kayo dito eh. Tap nagkakapya tayo. Hangim, kasta gayam ti kayat yo. Nasaya atak mat kada kayo. Gumapaya kasta kayo, tatang. Nagadupay lang kay bagbagam. Imayak dito. Tapno alaek tirumbang para kanyak, Edwin. Siyak tirumbang agtagikway ti dayto abalay. Nalabas ka mat nga agsasao iti anak mo, Dalton. Amangan no makapungtot kan ka. Kat no anya pa'y ti maramid nga. Di kagdanag, Elvi. Kahit ko lang nga but-but ngayon. Siyak tirumbang nga mairanod kadagiti sanikwa anay pundar mi iti day di asawa. Datayo kadagiti anak ta tirumbang nga mairanod. Saan kat an Edwin? Tawan ti serserbi na atao. Anya, kasta ti trato kan ka ti amam, Edwin. Uwen, kapitana. Kaslasan nga anak. Gapo siguro ta saan nakaanadendenaan. Iso nga adayo ti rik na anakan ka. Kapitana. Nupay kasta. Pakitaam lat ta itinasaya at ti amam. Kastamot na dagiti kakapsat mo. Ipakitam iti amam. Asika kat nasaya at nga anak. Nga insuro na kaday dinanang mo itinasaya at asursuro. Uwen, kapitana. Tababaan iti makita na akinasaya at mo. Kat bareng agbaliw. Uwen, kapitana. Tungpalag ti balakad yo. Umanaw kay ti daytoy apalay. Dakukwak daytoy. Kwartak tinaramat idinay patakder daytoy apalay. Anya. Sa nga bale? Tanabayag mo't anag numaram daytoy apalay. Iso nga ita. Pumanaw kan tapno da kami matag numar. Tatang. Awan ti karbangam iti daytoy apalay. Iso nga agbayin ka kumamatasi ka, Edwin.
Pinaayaban da ka dito barangay hall, Kabsat Dalton. Gapotay masidag ni Edwin kanyak. Katagpat patulong. Apay, Edwin, anya manin daytoy. Tatang, Kabsat, nasakit ka no ti panagsasaom kini Edwin. Idinto ta anak mo mat. Inikat mo ti karbangan na nga agnaed iti balayo. Gapo ka di tasika tinang ipatakder. Apay, Kabsat, talaga ka di nga awan konsensyam. Papanawam day ta anak mo. Idinto ta nasaya at mat nga anak. Ah, Anak mo mat ni Edwin. Kat saan arumbeng nga itatanis mo. Tano kasta taramitem. Lumabsing kan itilintag, Kabsat. Kat siyak pa yan amis mo a kapitana timang tulong kan ko na. Tapno kumamang itinabilag a makatulong kan ko na kontra kan ka. Amis mo nga amana. Kapitana. Agbalin ka kumaan na saya at nga amakan ko na, Kabsat. Iti kasta. Saan nga agimula iti sakit tinakam kan pungtot iti kaungkan. Pasan titulagan, Kabsat Dalton. Addan na pirma ang akasuratan. Asika kan ti may kadwa pamilyam, kat panawan yun ti balay apag nanaetan ni Edwin. Iti kasta, maliklikan ti saan nyo a pakikinaawatan. Wen, kapitana. Sige, kastalaangin taramidag. Nasaya at matngarod no kasta, Kabsat. Agsubli kami tinagkapuan mi alukar. Kahit sarong karaktulangan ni Edwin. Ta husto timbagam, kapitana. Rumbang nga ipaay kumatken kuana ti pamatag ko. diyak kumakayat a pumanaw kayo, tatang. Ngem na iso ti kayat yo. Adda kada kayo dayta. Ipatpatag kayo, tatang. Ken uray dagiti kakabsat ko. Kat sapay na ko, ma. Tadumteng to ti aldaw. Anaragsak to ti panaglilinangan mi. Kasag kakabsat. Wen, Barok. Di kagdanag. Sarong karon kan tulat ta. Nasingpet ka, Edwin. Katagyaman ta pinadakkel na kaday di inam itinasayat a sursuro. Sapay la ko mata mapakawanak. Anak ko. Napakawan kayon, tatang. Ti anak, isonto ti mangaywan iti naganakkan kwa na, iti panagbaket wenno panaglakay na. Ngarod dagiti anak, ipaayan ko ma iti kinadunggo, pamatag kan importansya, dayta ti maimula kadakwada. Banag, asaan danto amalipatan, aginggat mataenganda. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Carino. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.